Jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa. Pod grzybkami nasze budki, hopsa, hopsasa. Jemy mrówki, żabkie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak. A na głowach krasne czapki. To nasz znak. Gdy ktoś zbłądzi, to trąbimy tru-tu-tu, tru-tu-tu. Gdy ktoś senny, to uśpimy lu-lu-lu-lu-lu. Gdy ktoś skrzywdzi krasnoludka, aj-aj-aj, aj-aj-aj, to zapłacze niezabudka.